Te Sontu Larmar do MDC election guribar sahos nei. Tar regional council-e ek ekko manuj MDC election guribar sahos nei. Tumi olode actually hi nang hoi je Bangladeshe Parbotto Chottogramot colonial system an salu gojje, se colonial system anor agent un olode tumi, Sontu Larma. Te do hono ekko popular neta noi. Te do olode ekko warlord gangster. Te sorkaror thengani lige lige, lige lige age. Tattun jodi popular support te do, he would have called election. Tattun jodi hono moral conscience te do, te edok bojor unelected guri no thelo. Te Sontu Larma hi hoi? Te se Sontu Larmar indi undi se suede hogurune hi hon? It makes no difference. Ju ju, mui Victor Talukdar Chakma, tomare bekkunore Chakma Reporter-ot bekkunore welcome. Ecche ami ekko important topic ugure discussion guribatte jer. Recently, mui dekkong amar Dangu Suhas Babu ekko article likke, Facebook-ot ekko article likke de je Pakistan occupied Kashmir-ot je election an or, senore te amar Chittagong Hill Tracts-ot Chakma area jen age, CHT-t, sen loi te tulona gocche. Seno bishoye ecche ami ei episode-ot discussion guribatte jer. Pakistan occupied Kashmir-ot je assembly election soler, 27 tarik July-ottun dhurinei August-o 10 tarik song soler, senot 53 assembly seat-ot election or tin phase-e. Se tin phase-or moddhettun already ek phase election oi jeyegoi. Se poredi allegations laga oye je election-anot rig gora jar ebong sot bohut human rights violation or, 45 jono ugure manuj mocchon aaj porjonto. Senottei mui ek palla welcome gorim amar Dangu Suhas Chakmare. Suhas da, welcome. Te amar jigun nahi viewers agon, tarar bujibatte, tara buji paron para, amare ekkana tui ei context-ano ugure ekkana describe guri di paribe ni? Basically olode, te judiyo goda Kashmiran Bharotot ongso obar elo, ekkan ongso Pakistanot jiyegoi, jiyanore ami ke Pakistan occupied Kashmir hoi. Te siyanor history olode 1947. Te 1947 ot Chittagong Hill Tracts, jiyan Bharotot ontorbhukto obar elo, Bharotot ontorbhukto no onei oi, siyanore tara East Pakistanot ontorbhukto guri don, Bengal Boundary Commission-or recommendation-e. Te mui je jinissan hobar siyong, se jinissan olode Pakistan occupied Kashmirot je obosta, Parbotto Chottogramot sittun bej obosta harap. It means Chittagong Hill Tracts-an tui mane Bangladesh occupied Chittagong Hill Tracts hoi paroj. Te siyanor ekkan particular analogy mui jiyan draw gojjong, siyan olode jiyan Pakistan occupied Kashmir hon, sidu at least nirbachon or. Te nirbachon guribatte jeinei je Kashmiri un agon sidu Pakistan under-e, tara fight gotton state assembly jiyan age sidu, siyan tara jidibatte, election an rig guribatte bohut chesta gorer Pakistan Muslim League Nawaz Sharif. Te security force une tui jodi kere hoyot, at least 45 manuj mare feleyon. Te sigun bekkun Kashmiri. Te ami je jinissan degir, at least Pakistan occupied Kashmirot do Pakistan government-e election gorer, nirbachon gorer, kintu Parbotto Chottogramor khetre 1989-ottun dhuri je tinno Hill District Council agon, Rangamati Hill District Council, Bandarban Hill District Council, Khagrachari District Council agon, hono nirbachon noi. CHT Regional Council-ot 1990-ttun dhuri Sontu Larma chairman ijebe boi age, hono nirbachon noi. Te it means Chittagong Hill Tracts-or obosta Pakistan occupied Kashmir-ottun bej harap. Te se jinissan mui tuli dojjong, mane Parbotto Chottogramo manuchchuno idu, Bangladesho manuchchuno idu. Karon tor jodi gonotontro no thai, tui do access to development pede noi. Te gonotontro eje, te at least tomar je obostan age, siyen tui neighboring situation loi compare guriso, including Pakistan occupied Kashmir, jidu election or, ar toma idu icche almost 35, 40 years dhuri hono election nei, and you are still very happy. Te sei situation an jodi Parbotto Chottogramot oi thai de oi, te sale do tumi gonotontrotte fight guri no goror. Nischoi, dhonyobad Suhas da, tui jen hole, democracy ekkan bari important jinis, mane human progress otte. Democracy no thana mane olode sen olode ekkan unnatural jinis. Mane se sthitit sen olode democracy jodi no thele mane sen mane sadharon obosta noi. It is not a peaceful situation. Te senikke peaceful situation no thele magel, ikko jat, ekkan dej hono progress guri no pare. Ebong sinikke undemocratic setup-ot thele magen hono ikko manjor development-o bohut kothin. Tar nijor jen nahi development potential age, senore undermine gore. Te mui next question olode, Suhas da mor, je hono amar Chittagong Hill Tracts-ot Changma-une jidukkun nahi agon, ebong jidukkun nahi Jummo agon, siguno moddhe nirbachon je no or edok bojor song, senor hi karon? Mane sorkaro torobottun tara hittei nirbachon guribatte no san, ebong amar je Jummogun agon ba Changmagun agon, tarayo hittei mane nirbachon demand no goron ba hi karon je mane election no sana? Se karon olode simple, nirbachon tui jodi dejor ongso mone goros, tui hamakkai guribi. Te Parbotto Chottogramor khetre nirbachon noi de, karonan olode Bangladesh sorkare mone no gore iyen Bangladeshor ongso. Te amattun je jinissan duri neja poribo, siyen olode Bangladesh considers Chittagong Hill Tracts as a colony. Te jedokkani colony age ikke, for example, British colony ba French colony, bibhinno dhoronor je colony ani age ei stage-ot, tui digibede sidu hono nirbachon noi. Even Bharotot jekke British government-e ecche, 1860-t jekke Sepoy Mutiny poredi British government-e idu ranir rajotto shuru gojjegi, sekkettun duri do nirbachon noi, nirbachon do 1935 Government of India Act ejana pore hoite shuru oyede, mane appeasement-otte. Te nirbachon no orana ekmatro karon olode se particular government-o colony ijebe treat gorede. Te senotte Bangladesh sorkare nirbachon no gore. Ar Jummo-unor khetre je jinissan age, te Jummo-une siyen tara adapt guri loyon. Tara colonial hinamai je colonization je siyen ekkan je particular mindset age, siyen tara accept guri loyon. Te senotte tara nirbachonan no san. Bangladeshot do ene democratic deficit age, Hill Tracts-ot se democratic deficit-tan aro besi. Te siyot amar samajik, rajnitik je structure-an age, siyot jorito age. Haron Parbotto Chottogramot je amar poristiti en elo, siyen do hono gonotantror khetre noi. Haron amattun do elode kingship. Tino circle-ot. Pakistano amolot do hono election no elo. Bangladesho amolot do hono election nei. Nirbachito podot sorkare select guri jana, siyen hono ekkan prestige-or bepar noi. Ami je jinissan degir, se jinissan olode Parbotto Chottogramor Jummo-unor mentality-an olode, competition-an olode jonogonor support pebatte noi. Tarar competition-an olode sorkaror number one dalal honna oi pare. Karon jehetu sorkare tore appoint gore, tui district council-o chairman. Tor district council act onujai do only 5 years. Regional council-o chairman only 5 years. Te manuchchune more song theleyo hono osubide nei. Siyen hitte, they have no qualms, no problem je tara sorkaror sobcheye boro samsa onei oi tara siyot select odok. Te mui je jinissan degong, amar je political structure-an, jiyen degi ejir, 1972 jekke Bangladesh functional oye, sekkettun duri jodi sedi oi, Jonosonghoti Somiti sale ejer, ebong Jonosonghoti Somitir peace accord-or poredi, firi jana poredi regional council-o peyon. Te tara nijei hono election no san. Te Jummo-unor je sobcheye boro neta age Sontu Larma, sibe do sobcheye boro dalal. Haron dalal no ole do 28 bojor te regional council-ot unelected chairman ijebe thei no pare. Te senotte iyan olode mixture of Bangladesh government of policy, jiyot tara Parbotto Chottogramanore colony ijebe treat gotton, siyan tara internalize guri don manuchchuno idu. Te aro onno hittedi Jummo-un ikke porjonto ami je politics-an degir Hill Tracts-ot, siyan olode somajot tore sorkare appoint gojje. Tui sorkaror dalali gurinei guri tui regional council-o chairman oyoj, district council-o chairman oyoj, tui se jinissan sedacchi. Mane tui no lajaj, siyan actually iggo, je gonotantrot bicches jai, je personal integrity bicches jai, tar lajana uchit. I can understand bile CHT Development Board-ot tore appoint gora oye. Kintu tore jodi CHT Regional Council-ot tore nirbachon sara appoint gora oye, District Council-or nirbachon sara appoint gora oye, sale do tui jodi ekko conscientious manuj ocche oi, tui se jinissan accept guri nw paribi. Te Parbotto Chottogramor election nw onar main karonan olode se jinissan. Nischoi mui mone gorong democracy iyan olode ekkan basic human right, je hono ekko jat ebong dej jodi unnoto obatte sele mane democracy lage, ebong jonogonottun jigun nahi jonogon agon, tararo ekkan odhikar prottek 5 bojore ba 6 bojore ba 4 bojore ok, ikko term-o poredi aro ekkan mane nijor je choice-an, nijor monomoton ikko representative elect guribatte. Te mui iben next question guribatte sange Suhas da. Ikkun je poristiti jen age, je system an already soli age, goto je 35 bojor songe soli age, hono election nei, sigun je soli age, se system anottun hingurinei mane ami change ani pari? Change an olode siyen Bangladeshor jigun khomota agon, specially government of Bangladesh, they have to realize one thing. Tui jodi democracy deny gorocchi oi, te tui you are mane losing out ebong keeping the discontentment alive. Ar to manuchunore tui jodi select gurinei guri tui rajotto gorocchi oi, ek somoy obode siyen outburst oi jebogoi. Te se outburst-an ami ikke je jinissan degir, siyen olode bibhinno je ancholik dolun sosostro lok ijebe fight gotton, they will get stronger and stronger. Te je majority Muslim un, te tumi do, you take pride je you have driven out Sheikh Hasina, you have fought for democracy. Te genuinely tui jodi democracy biswas gorocchi oi, how are you denying that in mane Chittagong Hill Tracts? Tumi tomar gonotontrotte desot mori paro. Ar Parbotto Chottogramo manuchunore tumi se jinissan deny goror. Te siyanor je ekkan consequence age, Bangladesh government-e opportunity no par Parbotto Chottogramor je adibasi un agon, se adibasi neta unore integrate guribatte. Mui je jinissan dekkong, siyan olode Indiat tui jodi gonotontro doj, genuine democracy thele, manuchune election-or maddhome dejchano integrate on. Tara siyot chairman oi paribak, member oi paribak. Te siyan do a process manuchunore nijor moddhe borebar. Tui Bharotot tui sa, agedi bohut insurgency affected state elo. Te se insurgency affected state tani bek former insurgent electoral politics-ot jeinei je tara chief minister odon, home minister odon, bibhinno dhoronor hinamai ministry serve gotton, te tara tui politically neta unore integrate gojjon. So that opportunity Bangladesh government has missed. Te tara jodi siyan correct no goron de, they will miss again, they will face, mane, in my view, massive problem obo. Haron tara desot democratic structure an nini oikkomotto nei. Te jehetu Awami League iggo party ekkan adorsho completely political process-ottun baire age. This is not a stable country. Any point of time tarar moddhe problem oi pare. Even Bangladeshi Muslim un, tara mone hole 99% population do. Still 1% population jodi Chittagong Hill Tracts-ot thane, that particular place will go out of hand. Te hitte out of hand jebogoi? Siyan olode because tui democracy an practice no goroj, democracy an allow gurinei guri tui integrate no goroj. Te jodi Bangladesh sorkare ei muhurte jodi decide gore de oi, bile CHT Regional Council-ot ami jigun agon sigun continue guri thebong, District Council-ot jigune wadot boiyere hinamai theng ligi dedon, Mir Halalore theng ligi dedon, omugore theng ligi dedon, sigunore jodi tara appoint goron de oi, siyanor consequence Bangladesh government-e suffer guri ebo. They have to be mindful of the geopolitical situation. Te arokkan je jinissan age, siyan ole Jummo uno moddhe. Jotokkon porjonto ami gonotantror maddhome neta un select guri nw paribong, totokkon porjonto duniyar fagara uni neta un ebak. Sontu Larma jodi edok jonopriyo oi di oi, PCJSS manuchun jodi edok jonopriyo oi di oi, te tumi election-ot jeinei prove goro oni. Tumi hi gorotte? Tumi olode Bangladesh Army noi ham gurinei guri, hakke indi UPDF-ore information dor, hakke KNF-ore information dor, army mari bette, aro indi ei huledi tui bibhinno dhoronor information dor, Bangladesh-oreyo hinamai, Bangladesh sorkareyo information dor. Te it means tor survival-an hono popular support-o noi. Tui je jinissan noi guri agot siyan olode actually dalali guri agocche bekkun loi. Te that will get over. Te senotte je fagara une hinamai hondi ei tara popular support age, siyan hinamai no thebo ar. Nobody knows better than you. Tomai do every 5 years Chakma Autonomous District Council-ot election oi. You like, dislike, tui se manuchunore are dor. Perfect ok, imperfect ok, protti 5 bojore election or. Te Sontu Larmar do MDC election guribar sahos nei. Tar regional council-e ek ekko manuj MDC election guribar sahos nei. Ar tumi eni holli de jatiyo party manye tomare support gotton. Tumi olode actually hinamai je Bangladeshe Parbotto Chottogramot colonial system an salu gojje, se colonial system anor agent un olode tumi. Thik age, Suhas da, to mui buji pailung, tui jen bujei dile, Bangladesh government-e amar Chittagong Hill Tracts-unore nijor ongo ijebe no babe ebong babede iben ekkan colony. Senotte te democratic rights dibatte no sai. Te ikkunu mo proshno olode, tui je ei comment-an kunu gocchos ba iyen do mane tara honde sidu mane tor bile hono political support nei, mane tor senekke popularity nei, ebong jen nahi Bangladeshot mane hon sen, hintu ami Indiat agi, ami do hobor pedi tor jehetu political popularity age ebong ba tor je hamani loi tui human rights-o je hamani loi goroj, sini loi mane idu tui Arunachalo manuchunore ho, bohut tarare mane tui rights mane justice mane tarare di pacchoj. Supreme Court-ottun hinang hoide citizenship rights tara peyon, jen nahi ekkan landmark case, jeno karone ikkunu Arunachal Chakmar jidukkun manuj agon, je generation to generation, tara je sendoi mane benefited odon. Ebong tor je ikkunu popularity an age, amar Mizoramot o tui je jokkene nahi Mizoramot Mizo gune ba Mizoramor je association un agon, tara jokkene amare Mizoramottun voter list-ottun habi don, sokkene yo tui human rights-ot jene jei, BB Chakma loi jene jei, amar voting rights ani tui restore guri doj. Te ebong tor bibhinno aro jinnai human rights-o ham ninei tore je Mizoramot jodi Golden Jubilee oi di oi, sidu CADC District Council-ot, sidu tore mane agroho gurinei welcome goron ebong invite goron. Te idu Tripurat ho, Assamot ho, Assamot jei mane bana Changma noi, onyo tribal uno jigun agon, sigune tore mane tarar ekkan committee baneyon, jibe nahi all jidukkun nahi de Assamot jidukkun nahi Scheduled Tribe agon, sigunor daittogan tore bar don ikko chairman ijebe. Te ei je to popularity an age to hamor darai, sen do idu sele magen mane opposite dharona, jen nahi Bangladeshot honde tor bile hono sidu mane popularity nei ebong tore mane gom positivity, positive iye sidu atmosphere nei. Je negativity en tore sidu mane spread gotton, otoso idu sele magen senor mane opposite idu bor tor actuality en sele magen, reality en sele magen idu opposite. Te tui se ikkun je tui iye dile, opinion an dile, comments an je dile, mane tui je compare golle, je nahi Pakistan occupied Kashmir ot je election an or, senore je tui je tulona golle, Chittagong Hill Tracts or Changma unor je sthiti an age, sidu do hono democratic government ei nei, election ei no or sidu, 35 bojor dhuri nei. Te tui ei je negative mane impact obo, sindi hi tui hi chintito oyoj, tui hono concern oyoj, mane tui hinke worry age nahi? Are you worried of your image? Na, I am not worried. Mui hobor pange, jigune nirbachon no san, tara mo biruddhe aro mispropaganda guribak. Especially Sontu Larma. Te mui do already hoi dong, Sontu Larma. Te do hono ekko popular neta noi. Te do olode ekko warlord gangster. Ekko organization baniye atte dojje, sekke attoror jore, jehetu manuchunor ekkan onubhuti elo, te senotte manuchunore te domon gojje, support gojjon. Te santi chukti gorana poredi, te do hono democratic contest-ot no jai. Te sorkaror thengani lige lige, lige lige age. Tattun jodi popular support te do, he would have called election. Tattun jodi hono moral conscience te do, te edok bojor unelected guri no thilo. Te Sontu Larma hi hoi, te se Sontu Larmar indi undi se suede hogurune hi hon, it makes no difference. Mui hobor pang Sontu Larmar hi popularity. Te Kalyanpurot je basaganot age, se Kalyanpuror basaganottun te nigili no pare. Te he is a hostage to the Bangladesh Army. Te hi hoi? Ar tar iggo dibe manye hi hon, hi farak pore? Ta organization-ot iggo credible manuj nei. Not a single one. He himself has no credibility. Pittimit hono ekkan jagat, even idu Bharotot, A to Z, tui je hono manuj, sintu sorkari ok, besorkari ok, political party ok, religious organization ok, tarattun tui pijor gor, Sontu Larma hole tara ekkan jinis bujon. Se jinissan olode ei manuccho last 28 years dhuri Dhaka loi ham gorer, te ekhono porjonto tare ragiyon, bek poriborton oi jannoi, president, prime minister, chief justice, bek jannoi, bana te no jai. Karon olode te olode ekko dalal. Te dalal lok te jodi hoi diye, tottun popularity nei, it makes no difference. Even mui jekke jang, manje hall boron, mui jedikke jekke jang sekke hina manuchune me welcome goron. Mui jele manje tarar karjokolapanitte moi mu dege no paron, they don't come in front of me. Te mor se jinissan no lage, mane siyen irrelevant. Haron ami iyen je jinissan raise gurir, se jinissan olode manobadhikaror hoda, gonotantror hoda, ek ekko manjor gonotantror hoda. Thik age, bohut bohut dhonyobad Suhas da, tui je tor opinion an amare share gorli ebong tui bujei dile hittei nahi amar je hono jaga ok jonogonor bale ditte hittei democratic setup lage ebong democratic setup no thele mager je ekkan uprising udi, ekkan osanti hina hoide sristi oi, te senore control gotte se bohut deri oi. Te mui aja gorong amar jidukkun nahi audience agon, tara ei episode-to sene sei gom peyon obol, ebong tara je dojjo dhuri ne dhuri je amar goda episode-to selak, tarare mui bohut bohut dhonyobad janem. Tumi jodi sode oi, ami niki aro nuo nuo topic nini discussion ebatte jodi tumi daroj gorode oi, mui hojoli gurim tomare bekkunore like, share aro subscribe guribatte. Chakma Reporter-ot tomare aro ekbar dhonyobad janangor. Thank you so much. Ju ju, patturu turu.